逃げて逃げて、危ねえ。あ、なんか向こう走ってる、なんか向こう走ってる、なんだろうか、危ない、クマが速い、逃げて、なんか切る、何あれ、逃げろ、クマ大丈夫か、ムービーです。うわ、うん、来た、おお、もうキツネかわいい。これリガイチョクイニョゴノンテリガンニャカガネビリゴニビアクシアガロアルカミアクシガロシュパイアラウルネタムナテリガンニャカここかシュネクシプカガガニビアクシアガロアル乗るんだね、乗ってペッパガナクテラーゲッタマッコア落ちねえように。よし。え、どうすんの？Celia, is the weather? It also means the atmosphere. Here's the Nuna, or the land. And it's anything from the land into the moon, the sun, the stars. That's Celia.It's a very spiritual, and we have a relationship with Celia. Celia has a soul in the same way we do as people, in the same way animals do. I think spirit helpers in and of themselves are really about how we're connected mm-hmm. with things. And so it may be that there is a spirit helper that shows themselves as a bird to show you the way home. Or it may be a spirit helper that actually decides to show themselves with the face and body of a man instead of their animal form. And so I think one of the things that's hard to understand is that it's not one way of seeing things. It's one way of knowing you're connected to everything.そしてこれでキツネにまた変わるのかな。娘も来た。リベアクシアガルアルゴロテリガンネアガルイカユリベアクトクシガガネオテメゲネアザーカゲクシナイチョコンネカノクピシラン アグランタブラアタウチコンアイガロク。今ね、僕、キツネです。はい、皆さん、こんにちは。ネバーランド。ちょっとガサってやりますよ。ネバーランドじゃない。ネバーアローン。ネバーアローンですね。おー、キツネかわいいな、相変わらず。実況2回目でございます。今回はね、前回、ホッキョクグマに襲われているところを、この、北極狐ね。この子に助けてもらって、女の子と北極狐がね、助け合いながら、精霊に導かれたりね、導かれたりしながら、今ね、故郷へたどり着いたところです。でね、前回は途中途中で、いろんなね、動画を挟んだりしましたが、今回もそういうやり方で行こうと思うのでよろしくお願いいたします。それじゃあ早速進んでいきますね。よし、行こう。よし、よしよし。このトナカイの服っていうのはね、すごくあったかいらしいです。女の子が冷える。危ない、ちゅ、あ、危ない、キツネ危ない。よしよし、ちょっとね、慎重に行きましょう。風が強いので。キツネ落ちるなよ、落ちるなよ。よし、よしよし、
どうだ。これが故郷かな。入れない。こういう時はどうするかっていうと、狐に変わればいいんかな。で進んで、で壁を登って、こういう感じで行って、お、なんか出た。じゃあちょっと早速動画を見ましょう。あそこに精霊がいるね。ちょっとその前に動画を見ましょう。文化的背景情報、旅路と仕事。In the winter, when we were traveling, we didn't build sod houses, we built snow houses. In Canada, they call them igloo, but here in Alaska, we call them apuya. We do a day of travel, and then we'd make an apuya. The next day, my father would set traps, spend the day there, rest the dogs, give them something to eat, and then the following day, we continue to the next place. We'd go to my dad's sister, who had a house at Dubar. They had a small sod house over there. We didn't have to do anything. We'd just visit with them, and my dad and my sister were glad to see each other, and they'd talk away while us kids played outside or go to sleep. By the time we get back to our home, my father would leave us with our aunt or with my grandmother. And then he'd start on his trips and go check his trap line. We were not into 8-to-5 kind of time, you know. We're in a totally different kind. We're in ecological time. はい、そういうことですね。彼らは旅をしながらね、もう定時に構うことなく自分たちの好きな時に仕事をして、いろいろ生活してたわけですね。危ない。これでよいしょ。もうちょっと行くと女の子がここに乗れると。これはね、この精霊はシーラって言います。自然にはすべて魂がある。その魂がこの具現化したものですね。これは人間の旅を助けてくれたり、行き先を示してくれたりする味方みたいなものですね、今は。うん、よし。大丈夫か。これが旅ですね。さあ、そして落ちるなよ。危ない。オートセーブして、寄せ、あそこにシラがいますね。もう風が強い。ちょっと狐になって、ここは狐かな。さあ行きましょう。よし。お、なんだ、故郷が
なんか家が燃えてた。なんだろう。すさまじい風が吹きすさぶたび、四方に積もる粉雪を巻き上げた。ロバート・クリープランド、カッコナスルク。なんかちょっと事件が起きてますね。恐ろしい男。恐ろしい男が村を襲ったのか、何かを探しているようだった。なんだ一体。これは大変なことになってますね。うわ、ひどい。お、シラ。ダマンが行くまわくとみん。カハラッパムエニョアリプタクト。シュマーラグラガメ、リベアクシャールルウ、ピチニガネ。うん、なるほど。ちょっとキツネに変わって。よいしょ。あぶね。ん？よいしょ。違うか。どうすればいい？娘か。よし。乗れるか。乗れない。よし。キツネ。よし。何があったんだ？アグランカハラオコスヘニャシャグビガイチュウ。村に来たのは精霊ばかりじゃない。嫌な予感がすんな。エンメンニャウルシャグビガイメウ。サマンガのナメン。なんだ？バカゴフテンのナケメン。敵か。うわ、風が。飛ばされた。娘はどうやって向くか。風に乗ってけってことだ。よし。うん。落ちろ落ちろ。何が起きたんだ一体。お、精霊、シラ。どうすればいい？
よし、キツネ頑張れ。よし。危ない。よし。今ね、こうやってシーラーに助けてもらいながら進んでます。I'm going to the collector in the Gungarok Ubeki。フクロウ男。どっかにフクロウ男がいるのか。あ、これか。カノコンはイリシマネクバカ。イシモンラットネベアクシアガルワルコ。カノコキトブラ、カウノグイガイペン。Hilautika piukku. Ika yokun eagalorik pintimun tainan nakek. Sabagiti langa. なるほど。これでどうやら彼の太鼓を探すようですね。よしよし。お、出た。じゃあちょっとここまで来て動画を見ましょう。Drama is something that's common to all cultures in Alaska. All cultures have a drum that may have some stylistic differences or differences in the materials that's made, but it's still a recognition of life and vitality. And the drum mirrors the heartbeat andWhen you continue drumming soon, it will be in line with your heartbeat. That's what it's supposed to be, the heartbeat of the community, and it symbolizes vitality. And it's the most tremendous feeling to be in a room and to have one long row of all the drummers and to have that feeling of unity, everyone beating in harmony. The drum beat in unison is the most beautiful feeling.And to know that you're connected, you're on the land that you are connected to. And even if you grew up outside of the community, that which is in you comes from this area. And it's the greatest feeling. Man, I went at it and look what happens. なるほどね。そう、この太鼓っていうのは要するに、ただの音を鳴らすだけの道具じゃなくって、人と大地をね、こう調和させる役割もあったような感じなんでしょうね。まあ精霊との儀式だろうね。水路に使ってた道具だったんだ。で最後ね、おじいちゃん太鼓をはたいてやってましたね。あんな感じの人が何人もずらっと並んで、みんなでこうリズムに乗って、まあ要するに何て言ったらいいんだろう、まあある意味トランス状態になるんだろうね。それでこう他のコミュニティから来た人たちとも自分たちとのつながりをこう感じることができるんだよっていうね。まあ言ってみればまあそういうことだよね。うんうん、なるほど。日本には盆踊りっていうのは昔からあるけど、あれとはまた違ってね、あれは本当に帰ってきたご先祖様たちと今を生きる僕たちとの、まあコミュニティだもんね。これはもっと大きいよね。精霊とか神様そのものが出てくるから。なんかこれは狐か。じゃあ太鼓を探しましょう。このね、やっぱ人と動物が協力していくっていうのはすごくいいですね。お、なんだ、なんかいるぞ。なんか逃げてったね、今。あれが太鼓を盗んだんかな。
小さい小人が物を漁ってるって言いましたもんね。アサリに出てきてるって。よいしょ。キツネ、キツネが落ちるよ。う、大丈夫か。なんかあるな、下に。X を押しながら、L で物をつかむ。こういうことか。これをどうにかすりゃいいんだな。オートセーブになった。これで登っていくのか。キツネか。頑張れキツネ。よし。あの小人を追いかけるみたいですね。どうやら。行くぞ。大丈夫か。ヘリアラララとは指輪しやがる。太鼓叩いてるよ。アシアネプリティンキスナイトクトセグルグマガン。わ、なんか来た。やばいやばいやばい。行こうか。あ、なんだ。お、なんか投げてきた。いや、キツネやられちゃった。あ、なんだよ。あ、やべ。どうすればいいんだ。どうすればいい。ここは進めないし。飛び移れんのかな。難しいな。ダメだ。うん、あいつをなんとかしなきゃいけないんだな。どうすればいいんだ。キツネにも当たるし。あ、いけない。むず、なんだこれ、どうすればいいんだ。危ね、こういうことが。死な、危ね。よし。あー、キツネ落っこっちゃった。でもやり方としては今ので良かったんだろうね。これでおびき寄せて。なんでキツネ落っこっちゃう。難しいな、ここ。キツネで行くか。あ、はい。ここ難しい。あの小人みたいのが。うん、どうすればいいんだ。むず、これむずいな。
まさか急にこんなに難しくなるとは。よし。リベアクシアがロールシャバットコメアハルウィッインメンヤウレパケッカウピオケイヤウ。最高見つけた。これをじゃあ福道男に届けるんだね。どうすればいいんだろう。取り戻した後なんかな。あ、太鼓背負ってるね。こういうことか。落ちるなよ。よし、キツネが乗ってるよ上に。これでキツネになってあれを下ろすんだな。ん？よいしょ、難しい。こうしてあれうまく登れねえ。うまく登れねえ。難易度急に上がった。よし、こっちからかな。頑張れキツネ。どうすればいいんだ。もっとこっちか。これをもっとこっちへやってやれるか。そうすればあの板登れるからな。ほら、で、娘になって、あ、キツネも注意よ。キツネがそこにいて、娘になって、よし。うんうん。イベアクシアガロアロコティガロクキラウディレガーホネウッピッコベアチャパルバロクアシータブラピビタガリウディペアンナガガイベアクシアガロアロクテンナホネアイチューディヒラカンアロクウッピッコカルラクトウッファウナカウナギガギガ
일리기는 비싯 고블로고 何かもらったね大根こっち行けるのかな取り合い進んでいこうかおボーラポーラこれか今もらったアイテムのことだねちょっと見てみようボーラ The bola is what we call kilamitan. And the kilamitan is made out of braided sinew tied on to some heavy bone which you could twirl. In my case, we're catching ducks. When we're out whaling, sometimes the ducks start flying. And they're good for duck hunting. You know, if you're a whaling crew, you can't make too much noise, so you can'tUse a shotgun for getting some duck soup handy, you know? So bola was a really handy weapon to use for catching ducks. You know, the ducks fly in, you throw it up and tangles up the bird, and down they go. なるほどね。そういうのに使う道具か。もうちょっと一定成分になったら今日はこの辺にしようかな。うん、村を襲ったね奴の手がかりも死んだおおよいしょあこれだね R を倒してボーラの狙いを定めるでボーラを投げるボーラの狙いはどうやって定めるんだこうか、もっとこうか。あ、もうちょいこっちか。よし。精霊がシーラが出て導いてくれて。もうセーブになったねよしじゃあ今日はこの辺にしようかなよし今んとこ全部見てきてるあ小人っていうのはまだ解除されてないんだななんかしなきゃダメだったのかこれまあいいやじゃあ今日はちょっとトナカイの服見てみようかこれはバロー地域のトナカイの服だね。牙が二つついているから、牙が二つついているからな、おじさんが昔こういうのを持っていたよ。主に捕鯨の時に着ていた。これは狩りと漁業の両方で使われていたと思うよ。海岸沿いに住むイヌピアットの民は、海生哺乳類の毛皮や脂身を内陸部の民が持ち寄るトナカイ、狼、クズリ、キツネ、オオツノヒツジなどの毛皮と交換していた。この男性用コートは、沿岸部の民が身につける真冬用のもので、素材の、用皮はブルックス山脈産と思われる。男性用のコートは、女性用よりも丈が短く、裾の両サイドに切り込みを入れないデザインが用いられる。フード周りの毛は3層になっており、内側から順に
クズリの毛、狼の腹毛、狼の背毛、背中の毛だね、が使われている。暗褐色のマヌシニーク、牙のような、ちょうどあのフードの下あたりだね。牙のような形の皮生地は、トナカイの毛皮。裾は、クズリの毛で仕上げられている。クズリっていうのはね、なんて言ったらいいかな。クマのちょっと小さい版って思ってもらうといいかもしれないっす。クマとイタチの間っていうのもおかしいもんだな。これだね。茶色い毛で仕上げられています。あったかそうだな。うんうん。内側から順にクズリの毛、狼の腹毛、狼の背毛。だってさ、狼の毛なんだね。このフードの部分見れば特にわかるけど。クズリ、狼の腹毛、で、背中の毛。まあ、そんな感じのコートです。これ今ってさ、普通に買えばいくらぐらいするんだろうね。日本で買うとすれば。はい。それじゃあね、次回はどうしようかな。ソリ見ようか。じゃあ、それではこれで今回は終了します。また次回、今度はね、ゲームの話に戻ると、今度は、村を襲った男を追いかけるのかな、多分。多分そんな感じになってきてるよね、話が。じゃあ、それではまた次回の動画でお会いしましょう。はい、今回も実況は誠がやらせていただきました。ご視聴じゃない、ご視聴どうもありがとうございました。失礼いたします。